Thereponi phai kore isianing we por phai troxy ra chiti ma porpen sarsing teron langkung habe auditorium hall along Ingdeng krehini Rangsina Sarpo Film Award lapen Folk Artist Award surihini ra inkore ke thoma pharman mesen pen kepachun pon Cultural Affairs Asai Campaign Patirpi Ponsi Karbi Lam Arjan Kachaparjana Bang Fu Bang Phi Honsiri ke doana tuma phan kang thur ponje aphan lapen Karbia khe jutang jubad la an so se ke pachet hang ponje aphan puma thasi ke damtang porpen labang sonong e pi pajir pon bomsi peneng suri hini ra ingkore ke thom aning kana pharman Ingdeng krehini Rangsina Sarpo Film Award lapen Folk Artist Award pajir ponlo Peningan ingkana baha kaddo kabe lam arjan pli lapen documentary alam arjan pensi chepati ponlo labang solong serdihun learning way riro kang hon harji ke paprai lapen jojun documentary film atumang bongsi chepati ponlo bang solong best actor male anong eka chepalong pon lake cheparjan bangphu bijoy lekthe r2 lamarjan pen best actor female kiron ingtipi r2 lamarjan pen best feature film serdihun lamarjan pen lapen kaddo kawe inkora pho category ingwai ponsi mesen pen pachun pon Bangso Maya Long Padmasri Dhaneswar Ingti Karbiang Lautan Mas Council EMs MSS Kedoan lapen penangan ke thege ding atum lapen lam arjan cheparjan bangphu bangphi lapen honsire atum chetong dunsi mai pachun pon News report Karbiang Long Live